ang kubide tima tamo tongmani tamo singkha tai tong thukliya ano tabu busini o bolong sini nai baksa hathai aguli ano dai kom snakha bumung selai hano haura aha ani bumung saitra si tima saitra hathayo ani tei nongoi thangai tongo borok gobang ma tisalam tokte tokte busung bumung sojabai thangkha bolong berai jate naitukte busuk lama kamawi thangkha ang harugo nongkhorkha tor shakha lok shakha hanisle hajing gobang nar kaka kuka ano shak naya wakhak kok shaw waphak sonai ro ang shino borok hatibo thang shiwo bumung jeni kamai thangja man kre bini tini khanao tisarang chak bumukti sokori dong bini bumung bo selai khipika borok tamni bagi bumung selai na nang sengnai korei khorok saphano ani khajok ro kharji motai rok bisio salcha ti kokna phayo serek khairo am salayo borok ni bumung bo selai khipika nokni no borok tabuk jora ketal bai motom solai ro dangai ma dangai phani nok huku kamaru subrai raja hatai jolongni nongkhori biang thangka ojai barua sawi mania jong mariwa thengkok hani kok sawo borok nok baro birbirei dek sawo thuo dek sawo tuyo bedek deksini bare kamai thangka amar mani kotok ni rang betang jaduni khorang khanaya dukha busuk se bono khata bai thangni mokhang nugui wanao tamu singkha ang aguli kjati thangte nai tugo lai bumani ma ko bacha jak chini bubagra phukakok binino bisingo huijak kok kobang ma sakao nai thotok phatani phai holongni mang nokla kupulung salo sapung horahopung kerang kothoma sawo bosongni yarung taloka saka kulugui thangka dongoi kothoma boja hujuru raja saijung pokhoro pogui holong sakao holong pogui kothomayung kolok ma thuyo kojok mayang sikyang pukhiri ungui thangka siwang erengui thangka ni lama khanao borok ni kok tui ma tuyeng kha langma tino ti thungona rok tini raman sia aguli o ani raja khora gortala nung tamoni ano totra shep angbo tep ani bumung bogoi thangna tui ang khep khabai jagai thuitun haide bukhani kok thaisa sake dom ahare tei tung sahan talung nung lukhlai ru totra kuplung ang som chawi thago tofanang kok sanai ang tini buma ani tei ta bukbonu borok gobang ma ang saidra ang timable aguli ano dai kum snakha bumung selai hino haura nodi shini mungari tamuni huisadi hathai hapung tima tesha kami am chai sakni kokbai sakni lampai tokma khatutung o jora ketal chini bumung kejam rong no ki phele ride lai bumano tamo kirinai borok ni soithina anu shino ani raisong rai kejak rai kosong sengni bufa jobani matai borok segitu tu bukha kaman o kaman rok sai mano tui mani busuk fan tabo gurum o kaman rok socha khelai bumano gurum sawi bungkhe jumui boisak bolongo musau ani achai maha boyar bechang kolo nok goria magon khonjonia piri kholoi nokha philik phalak bolong hung hang sumui saranda wang kham punglaha gagan gan gichanchan gagan gichan chugan gan garia washo kong bye tas kuma deba phai diwati phai nai saitong walai pelai ruphai butui lukhlai reti kher pai rete o watui ani langmani kosok kusum hantalung
pipinaw mo jungo. Hanbay.